Ma arvan, et see on seotud tugevalt selle vaimse soorituse poolega, et seal ikkagi on ju tööd väga palju, mitte enam nii füüsilist, sa ei tee ju füüsilist tööd, sa ei tõsta midagi, aga ikka on see vaimne pool, et ma lihtsalt ise näen sama asja, mul on täna on kolmapäev, kui sinuga siin salvestame, mul on homme salvestus, mul on reede salvestus ja mul on pühapäeval ühe kliendi, kelle podcasti ma aitan käima tõmmata nende 3 episoodi salvestus, kus ma ise ei ole saatejuht, aga ma vaatan kõrvalt siis ja filmin ja monteerin pärast. Eks nädal on 6 podcasti ja ma tean, et see tõmbab mind pühapäevaks nagu täitsa pilpaks. Ja siis tuleb digitöö, kus ma istun kodus, eks ole, kellegagi räägi. Et vahel on neid intensiivsemaid perioode lihtsalt ja muud ei olegi. Tuleme selle juurde ka, et sa mainisid, ma tegelikult tahtsin kinni võtta, aga see jõudsid ette juba, et sa teed ise ka konstellatsioone 10-12 korda kuus, on ju, enam-vähem. Kui nüüd inimene, kes meid täna siin kuulab ja mõtleb selle peale, et okei, tead, ma olen mõelnud tulla ja mõelnud minna ja mul on soovitatud ja tead, Malle sai siin lahenduse ja Pille sai siin ja tead, siin teed käis ja ma tahaks ka minna ja need tahaks tulla sinu juurde, siis kuidas ta saaks seda tegelikult teha? Kas ta kirjutab sulle kuskile, kuidas see välja näeb? Ja mis on see ettevalmistus, et üldse olla mõne mõttes konstellatsiooniks valmis? Hea on, kui kirjutatakse, sellepärast, et vahepeal juhtub, et on oluline küsida paar küsimust. Ja need küsimused viivadki sinna, et siis, mis on teema, on ju paari lausega. Siis kui kirjutatakse, siis ei kao see ära. kalmer@konstellatsioonid.ee on see meiliaadress, kuhu kirjutada. Siis õppekoha pealt tegelikult on niimoodi, et kelle vähegi võimalik on siis juhuslike konstellatsioonide tasuks asendada need juhuslikud konstellatsioonid sellise süsteemse lähenemisega ja tulla juba õppesse, et seal me käime kõik need kasvu arenguperioodid, teeme harjutusi, et pigem vaadata seda poolt ka, et ja see õpe on ka niimoodi, et minust ei pea saama konstellöör, et ma tegelikult viin selle oma peresüsteemi, tervendan oma peresüsteemi ja kui siis tuleb tunne, et kellelgi saab kasulik olla, abiks olla, siis ma teen seda. Aga tegelikult kõik teadmised on hästi oluline enda jaoks, et need, kellel ei ole õnnestunud ka võib-olla lõpuni käia või ei ole õnnestunud supervisioon teha, siis nad ütlevad kõik, et aga see, mis ma siit sain, see on nagu võrratu. Ehk siis konstellatsiooni saab ise endale ka teha? Ei saa. Aga mingid praktikaid ja teatud alustalasid saab rakendada, et endast parim aru saada? Jaa, niimoodi saab, aga endale ütleme meil inimesena on kalduvus ennast petta. Ja me ei suuda nagu ise minna, sellepärast need esindajad ka on võõrad inimesed, ei ole hea, kui on tuttavad sõbrad, et mõistuse tasand hakkab vahele segama. Ja oma pereliikmetele ka on küsimärgi all, et ma tean, et tehakse, aga tegelikult teha ei tasuks, et see igapäevaelu tasand liialt hakkab vahele trügima ja me ei ole vabad nagu seal, ma ei tea, nii palju neid energiaid lugema. See on hästi huvitav, sest et nii konstellatsiooni puhul praegu, nagu sa ka väidad ka, ja mul oli mingi aeg saates keegi, kes issa ma ei mäleta, millega ta tegeles, aga tuli jutuks ka, äkki oli massöör või midagi ta tegi nagu füüsiliselt kehaga ja siis ütles ka, et aga enda peal nagu on väga keeruline teha, et iseenesest tehnika töötab, aga püüa lõdvestada ja siis avaldada survet samal ajal endale, et see ei ole võimalik lihtsalt. Võib-olla on, aga et väga keeruline seda saavutada sellist tasandit, kus sa survestad ja teist lõdvestad. Aga me enne rääkisime sellisest asjast, et kui inimesel ei ole usku üldse konstellatsioonidesse ja ta töötab nagu selle vastu ja tulebki sinna umbes, et tõesta mulle ja üldse ei usu, ei taha teada ka midagi, et siis ei tööta. Aga kas on kogemusi või kohti, kus sa oled näinud, et täis skeptik tegelikult, kes tuleb kohale, ma ei tea, kas uudishimust või pool sunniviisiliselt naine või mees siis suunas või kes iganes suunas, et ta tegelikult ikkagi sõltumata enda sarvedega vastu puksimisest saab tegelikult mingisuguse eureka ja plahvatuse? No ikka on. Eriti nendel juhtudel, kui siis õppegrupiga on liitunud meeste rahvas, et ütleme, ma olen ikka seal soovitanud, et kui on, kui ei ole sellist erilist vastupanu, et tasub koos see koolitus läbi käia. Ma teen seal soodustusi ka, kui on paar või koos elavad inimesed. Ja siis need mehed, need saavad eureka.
et kusjuures see jagamine, meil on selline iga hommikul jagamise ring, kui koolitus toimub, siis see jagamine on nii selline emotsionaalselt tihe, et no see on lahing nagu terveks päevaks, et mis temaga kõik on juhtunud ja millest ta on aru saanud ja kuidas kõik omavahel on seotud. Nii et päris tihti. Noh, seda on, ma arvan, et kuulajate vaatajatel küll hea teada, et kus vähegi on selline skeptilisem või hästi intellektuaalne või mõistusinimene. Mina olen kusjuures see, kes tahab, see ongi huvitav, ma ütlen, see on hästi huvitav. Ma olen hästi siuke vaimne, spirituaalne UFO usku inimene. Ma täitsa usun, et ma olen tunnukas, ma ei ole siit maalt pärit ja võimalik, et ma üldse tunnen, ma olen esimese korda siin ja see on okei. Aga teisalt on see, et mul on nagu tohutu soov aru saada nagu logistiliselt enda ajus, kuidas mingi asi töötab. Ja ka sellest näiteks süsteemist või mingist coachingust või mingist muud asjast. Ja siis ma olen tükk aega mõelnud, et mul on väga tihti öelnud terve elu teatud inimeste poolt, kes on ka nagu sellised spirituaalsed või esoteerika suunda ja hästi tunnetavad, eks ole, mehed, naised ütlevad mulle, et ma olen liiga mõistusinimene. Ja siis ma olen mõelnud, et huvitav, et miks see halb on. Ja siis mingi hetk mul tekkis lihtsalt taipamine arusaamine, mida siis human design ja mingid asjad on nagu kinnitanud, et äkki ongi. Tekkis arusaamine, et aga see on minu nagu eripära on võtta vastu informatsiooni, see läbi töötada, ma saada see kogemus, eks ole, kui ma valin seda kogemust saada. Ja siis, miks ma tahan saada seda loogilist, ratsionaalset datat sinna taha, on see, et ma suudaksin selle endale lahti mind mappida ehk ära kaardistada enda peas. Ma suudaks edasi anda inimestele seda, kes võib-olla mitte kunagi ei taha seda nagu õppima hakata või aru saama, aga tal tekiks mingigi pilt, millest me räägime. Ja see on see oskus, mis ma olen avastanud enda puhul. Võtan infot vastu, töötan see nämutan läbi selle enda jaoks ja siis presenteerin seda kas 5-aastasele või 60-aastasele samas vormis õiges keeles. Et see on minu puhul, mis ma olen avastanud, see vajadus aru saada sellest, aga mingi hetk on see hakanud nagu ka tegelikult takistama, sest ma lähen nagu nii peensusteni välja, ma tahan aru saada, kuidas sa nüüd ühendasid selle minu ema väljaga ennast ära ja kust tuli see sõna ja miks see sõna tuli sellisena. Et see on huvitav koht. Ma ütlen, et mina ka oma mõistust võib-olla ei saa päris ära peita. Vaat see ongi see, et ütleme, et sa ütlesid ka, et see areng nagu hakkas teatud etapist pihta, et kuni sinnani oli see, kus me kasvasime, kus me olime, see oli olemas. Ja tegelikult seda osa ei õnnestu ära peita. Ja õigetel momentidel me saame seda kasutada. Ma arvan, et mina ka kasutan sellepärast, et insenerina ma ei saa nagu tühistada ära kõike seda, mis ma nagu tean. Või see on nii, et nagu emapoegadega, et kui isaga ei olnud lähedust, ütleme, ma sain aru, et sinul on ka midagi taolist olnud, minul on olnud, ütleme, et kõik need mehed, kes on sellisel arenguteel, nad on mingil määral tundeinimesed ja rohkem sellises naisenergias. Ja siis, millest ma tahtsingi nüüd rääkida, et emapoegadena me tunnetame ka rohkem ja teeme neid valikuid, näiteks see on ka mingi 30 aastat võib-olla olnud selles energias olemine. Me ei saa seda tühistada. Aga me õpime siis juurde seda, mis tähendab meesenergia, mis tähendab isa pool, mis tähendab ja teades seda, siis teadlikult kasutame võib-olla vähem seda osa, mida minevikus kasutasime ja proovime olla rohkem sellel teel, mis me tahame siis rohkem õppida. Et läbi elu nagu õppimise ja kusjuures viimane asi, millega ma siin enda jaoks tegelen, on selline hea tasakaalu teema, et mulle tundub, et tegelikult meil läbi elu on kasvamine ja see kasvamine peaks olema sellises heas tasakaalus, et meil ei tohiks olla selliseid äärmuslikke punkte, kus ma ei tea, me jääme kuhugi ka kinni või liialt liigume sellest keskteest ära, et selline keskelt läbi kasvamine on okei. Kui ma siin psühhiaatrite loenguid siin mõnikord kuulan, siis neid igasuguseid haigusi ja nimetusi, mis eksisteerivad, neid on nii mõttud, siis mõtled vahel tänu Jumalale, et mul on õnnestunud enam-vähem puhtalt sellest kõigest nagu läbi minna, et normaalseks inimeseks enam-vähem olen jäänud, et see on ju suur õnn.
jah, tekib küsimus nagu selle kohta ka, et sa enne rääkisid, me kohe jõuame selle õppeprotsessini ka natuke sügavalt, aga puudutades seda konstellatsiooni tulekut, eks ole, näiteks, või siis raamatu lugemist, kust inimene alustada võiks? Kui täna ta on nagu täiesti nullseisust, pole ühtegi kokkupuudet, kas esimene parem kontakt on teooria või parem kontakt on kogemus ja teooria? Ehk siis tulla seansile nii-öelda. Nii ja naa. Ma ütleks, et reeglid ei ole. Et tuleb samamoodi tunnetada, et raamatut võib alustada sellest peatükist, mis tundub huvitav, et ta ei ole niimoodi seotud, et peab algusest lõpuni läbi lugema. Seal lõpus näiteks on supervisioonide osa, mis on selline väga konkreetne. Keskel on lihtsalt minu enda vaade. Alguses on see, miks see raamat üldse nagu tuli ja suvalisest kohast võib hakata lugema. Siiani oli väga hea raamat ja meil on õppealuseks ka see Tiiu Boltzmanni raamat, see Perekonna varjatud seadused. Ja ma olen soovitanud seda raamatut lugeda enne kui minna konstellatsiooni, sellepärast et muidu see piltide erinevus, ütleme, see, kus me igapäevaselt oleme ja see, mis seal toimub, võib tõesti natuke liiga drastiline ja liiga erinev olla ja seda ongi raske siis vastu võtta. See on samamoodi nagu traumaprotsessid, et kui me sattusime kuskilgi kohta, mis on liialt intensiivne meie jaoks ja me ei suuda seda kõike enda jaoks läbi lasta, siis tulekski eeltööd teha, et rohkem mõista, rohkem aru saada, rohkem tunnetada. Kas me võime sellega välja öelda, et konstellatsioon ei ole quick fix? Just selle koha pealt, et kiire lahendus, et ma lähen nüüd ja tehakse korda. See ei tähenda seda juhtuda või, aga mulle tundub, et me inimestena otsime ikkagi täna ajastul, kus meil on seda ärevust ja stressi nii palju ja üha rohkem ja rohkem, eks ole. Kas tänu majanduslikul olukorra või selle sõda, või iganes siin on siin COVID oli mingisugune mitu aastat tagasi juba. Et kas see võib olla see, et inimesed tegelikult otsivad kiireid lahendusi nendelt terapeutidelt ja kohtumistelt, aga see on tegelikult juba enesest nagu vale ootus? Ei saa 100% nõustuda. Et tegelikult on konstellatsioone, kus peale konstellatsiooni tõesti inimene tunnebki enda tükimaad paremini. Kohe on toimunud mingi protsess. See on tunnetuslik, ta saab aru, et protsess on toimunud ja see on kohe. See on kohe peale konstellatsiooni. Nüüd on teine asi, et kas meil õnnestub see kaasa võtta, kas meil õnnestub seda säilitada ja kuidas siis vahepeal antakse soovitusi ka kaasa, et kuidas seda situatsiooni nagu, et ta kestaks. Sellepärast iseenesest konstellatsioon on oma olemuselt selline protsess, kus varem on olnud selline saatuse tee, ütleme kuni konstellatsioonini, siis konstellööriga koos see inimene tõstetakse nagu uude kohta. Aga see arengukoht ja uus koht, see vahemaa ei ole läbitud. Ja siis seal uues kohas ei õnnestu neid ankruid nagu ära integreerida. Ja seal uues kohas ei ole sul, ütleme, et ta nii uus, et sa ei leia seal ühtegi pidepunkti. Ja siis teatud selliste harjutustega saab rohkem. Ja mida rohkem sealt uuest punktist me vaatame tagasi, seda rohkem meid hakkab sinna vanasse punkti tagasi tõmbama. Nii et võib küll nii olla, et peale konstellatsiooni on okei ja see okei võib jääda. Kui okei ei jäänud, siis võimalik, et midagi ei avastatud, võiski olla jälle kordus, ütleme, et sinna korduseni veel ei jõutud, et see, mis inimese elus toimub, on juba varem toimunud kellegi elus ja ta on lihtsalt selle teema nagu üles korjanud ja siis teda tõmbab sinna tagasi, et siis konstellatsioon ei toimi. Aga miks mitte? Saab küll. Tuled konstellatsioonist välja ja vaatad, et päike on ilusam ja kõik linnud laulavad rohkem. Ja. See on üks asi, mida mina isikliku konstellatsiooni puhul kõige rohkem olen hinnanud, ongi see, et mul tekib uus perspektiiv olukorrale, mis oli olnud. Ja mis mind nagu lohutanud on ka see, ma olen sellega aktsepteerinud ka, et see, ma olen nagu võtnud ka endale pähe, et näiteks Ants Rootsega rääkides,
et seal kordas mingeid ema mõtteid, ema lauseid mulle. Ja siis ma üritasin lõpuks aru saada, et kõigega nagu nõus ei olnud, aga ja ma tegelikult ei tea täit tõde ka, pole nagu emaga isa rääkinud mingis situatsioonis, mis nende vahel on juhtunud, eks ole, vanemate vahel. Ja ma tegelikult siia ei tea tõde, mis tegelikult on ja lõpuks mõtlen, kas üldse on oluline, mis see lõplik tõde on. Et kui ma olen suutnud rahu teha sellega, et võib-olla see variant, mida mulle seal laual välja toodi, võib-olla see on see, mida ema koges, siis see andis mulle nagu selle rahutunde perspektiivi ja arusaamise, et see, kuidas mina nägin, on natuke erinev sellest, millest seal laual justkui välja tuli, millest justkui ema võib-olla näis. Et aga ju siis see on okei võib-olla, et see pildi avardumine sellest, mis võib olla, on aidanud küll mul tulla toime mingite, see ema vihkamine või ma ei tea, isale tõestamisvajadusega või mis iganes see on, või mingi vanade klassivendade mingi põlgamine või, et see on ainult toime tulla sellega, et on tekkinud see laienemine enda perspektiivilt lihtsalt. Nii see on jah, et see suurem vaade nagu mingile sündmusele rikastub. Jah, ta nagu selgitab ja mis on konstellatsioonis on oluline, et ma võtan vastu nagu kõik, mis mulle tahetakse näidata või et näiteks andestamisega ei ole eriti konstellatsioonil pistmist, sellepärast, et on selline, kuigi sinna juurde käib andestamine ja ma olen viimasel ajal püüdnud seda sügavamat tasandit mõista või tunnetada, et andestamisel seal on oma osa, aga tegelikult on nagu mõistmisel, et miks näiteks ema ei saanud teistmoodi toimetada, seal on terve protsess, mis oli tema selja taga, miks isa just nii käitus, näiteks minu isa, kui ma hakkan nüüd alles hiljuti sain aru, et mul isa võis olla ka ema poeg, sellepärast, et ta oma isaga läks kaklema. Muusi, et kui pojad ja isad kaklevad, siis see on ka tervitatav protsess, aga ei tohi üle piiride nagu minna. Ja siis minuga juhtus sama, et kuskil 15-selt ma sain kodust just sellepärast tulema, et tekkis isaga vastasseis ja saatus siis andis sellise võimaluse. Ema tahtis mind paigutada nagu tema asemele. Et ütleme, kasvu juba nii palju oli nagu isa kõrgune ja siis energeetiliselt need asjad toimuvad, aga ma sain sealt kodust minema ja esimene konstellatsioon oligi mul selle teemal enne õppima minekut, et ema oli mul partneri koha peal ees ja siis sinna ei saa ükski naine nagu jääda, sellepärast, et ema energia on alati suurem kui partneri oma ja kuskilgi 3 aastat on maksimaalselt selline suhe. Et siis naised saavad aru, et miski ei klapi. Ja enne ma juba rääkisin, et 3-4 elu suhete tasandil ongi, et kõigepealt ma läksin suhtesse siis ütleme ema pojana. Siis tänu konstellatsioonidele kasvasin sealt välja. Siis on mul 3 suhet, ma arvan, olnud päästjana. Ja päästjana elamine tähendab seda, et ma ei ela oma saatust. Et kui ma päästan kellegi ära, siis lähen järgimist päästma. Et kui kõik saab nagu enam-vähem okei, siis tegelikult juhtub midagi sellist, et lihtsalt see suhe lõpeb. Tuleb järgmine ja seal on ka vaja päästa. Et seal oligi niimoodi, et esimeses suhtes siis oli poeg ja siis ma läksin kokku naisega, kellel oli 2 tütart. Nii et võtsin nagu hullema koorma veel kandana, mis oli. Ja siis viimastes suhetes, mis ei õnnestunud, olin ma armukesena. Ja kusjuures armukesena nii, mis alles mitte hiljuti, aga millest ma hakkasin lõpus aru saama, et tegelikult tütar oli alateadlikus suhtes oma isaga ja koos kasvatasid poega. Ja kui mina tulin nagu tahtsin tulla isa kohale, sinna partneri kohale, siis isa haigestus ja tütrel suhted isaga läksid käest ära ja siis, kui ma lõpetasin või me lõpetasin, tegelikult ta ise tahtis ka seda suhet lõpetada, siis isa tervis kohe paranes.
et sellised seosed on olemas ja kui meie meil ei ole seda süsteemset vaadet, siis me ei oska nagu niimoodi näha, et siis me lihtsalt raiume seda kogemust, mis kogemus on. Et ma ei tea, millest me hakkasime seda juttu rääkima. Kas ma vastasin kõigile küsimustele? Ma ka algust ei mäletan, aga ma tahan teha meelduletuse raamatule. Sa küsisid seda, et kas nipsust on. Jah, quick fix nii, just. Aga raamat, konstellatsioonid, kas karta või kasutada, on leitav suurimatest raamatupoodidest ja minge lugege, kui ei ole ühtegi raamatut või lugenud, mis räägib konstellatsioonist. Ma arvan, et Kalmer on üks paremaid inimesi, kes sellest võiks ka rääkida sellisel viisil. Aga küsimus, millele sa tegelikult vastanud veel ei ole, aga sa korra põgusalt mainisid, kellele see raamat kirjutatud on? Jaa. Kelle jaoks, mis asi ta on? No tegelikult ma kirjutasin ikka selleks, et hirmu oleks vähem. Ja see vastasseis vahepeal läks eriti teravaks, et kõik need teadliku tasandi või ütleme see aktsepteeritud nüüd erialad, need psühholoogid ja kusjuures psühholoogia arste kõike õpib konstellatsioonis. Aga selline üldine seisukoht, kus on sellised erialad, et see vastasseis läks hästi teravaks. Ja tegelikult ma arvan, et sellel vastasseisul ei ole nagu põhjust, et las inimesed valivad, mida nad soovivad ja see raamat sai sellepärast kirjutada, et äkki ma saan anda oma panuse sellele nimel, et see selline oleks suurem mõistmine läbi selle, mida me õpime, et seal ei ole midagi sellist, mille vastu peaks võitlema keegi, siis see, mida me konstellööridena teeme, milliseid seoseid me näeme, et just viimase aja mu selline ütleme, põhisõna on selgus. Et ma toimetan nagu sellise nimel, et oleks rohkem selgust. Ja konstellatsioonid iseenesest loovad ka rohkem selgust. Ja kõik need teised teadjad, kes siin paralleelselt muid asju teevad, konstellööri õppes või konstellatsiooni õppes ka, kes on paralleelselt, käivad ka mujal neid enesearengu kursustel, et see on kõik okei, et tasub võtta kõrvalt ka ja siis on parem sellel, ma ei tea, liikumise teel, saatuse teel püsida, et oma teel nagu olla, oma saatuses. Aga enne küsin su käest, et kas minna raamatu teed või minna otse nii-öelda teraapia või kohtumise teed, aga nüüd on teine küsimus, et kuidas valida konstellööri? Valik on tohutu, tuleb kogu juurde, et kuidas teda valida? Kas mees või naine? Siin on nagu eellugu. Kui nüüd õppe lõpetavad inimesed, siis 3 aasta jooksul on enam-vähem teada, et kes seal kui põgusalt on õppinud või kelle süsteem on raske ja kelle süsteem nii raske ei ole. Ja siis supervisioonist tuleb selline pilt, et see, kes tundus, et saab ilusti hakkama, et õnnestuvad konstellatsioonid, sellel supervisioonist tuleb selline klient, et ise ka mõtled, võtad peast kinni, et kust see nüüd välja ilmus ja tal ei õnnestu see konstellatsioon. Ja siis keegi teine, kes võib-olla, sa ei kujutagi ette, et kuidas ta nagu konstellöörina nagu toimetab ja et kas ta saab hakkama, võib-olla ei ole sellist nagu, seal peab olema selline nagu juhi, sellepärast konstellöör juhib seda, annab kindlustunne seda ruumi. Ja et kuidas ta seal küll toime tuleb ja äkki tuleb talle selline klient, et tema teeb supervisiooni ära. Nii et tegelikult kõik sellised näitajad näitavad seda, et igasuguseid konstellööre on tarvis. Ja mõnele ongi tarvis sellist konstellööri, kes käib näiteks ringiga, ei ole otseteed. Ja aegade jooksul on selgeks saanud, et näiteks minu juurde ei tule eriti need inimesed, kes tulevad ühe teise väga tuntud ja tunnustatud konstellööri juurde, Maire Taska juurde. Meil on täiesti erinevad kliendid. Nii et iga ühe jaoks oma,
mõne jaoks see, kes võib-olla nii sirget teed ei näe, et peab seal olema komistuskive ja kõike seda, sellepärast see on selline nagu saatuse tee, et me ju iga inimesena saatuses ka peame mingid kohad läbima, et mõnikord näiteks see abistamine ei ole ka vajalik, sellepärast et ta enda saatus võib-olla tahab mingitest protsessidest läbi minna, nii et selline tagasihoidlik vaade kõigele sellele. Aga kui ikkagi tugevalt abi küsitakse, siis tuleb nagu seda abi nagu võimaldada. Nii et konstellööre on igasuguseid, tasub tunnetada, kes sobib, kes ei sobi. Mina olen tuntud kui selline rahulik aeglase stiilis konstellöör. On kiiremaid konstellööre, on võib-olla isegi aeglasemaid, kellel mis sobib. Okay. Tahaks seda sellest õppest ka veel natuke rääkida, aga ma annan sulle enne kingitused. Mulle meeldib, kui külalistel lähevad silmad suureks, et sa ei ole mu saateid väga palju vaadanud või seda kohta näinud. Aga mul on saate sponsorid, toetajad, mitu ettevõtet ja nemad oleme kokku leppinud, et igale külalisele on siis kingikott. Kotti mul siin praegu ei ole, pärast annan sulle Prisma koti kaasa või mingi koti. Okay. Aga mul on tooted siin laua peal olemas või tooli peal tähendab, ma hakkan neid siit järjest andma. Hästi varjatud tooted. Just, et ma raiskan umbes paar minutit sinu ajast ja ma alustan mõningatest brändidest. Üks neist näiteks on esimesena kohe Ruth Terras, kodumaine bränd, mis teeb siis eeterlikel õlidel baseeruvaid kodulõhnastajaid ja küünlaid. See siin on kodulõhnastaja, mis on siis nendel, mis on see bambus või puidust nendel tikkudel või kuidas nimetada pulkadel. Et paned selle korgi maha sealt, paned vanituppa või ma ei tea, elutuppa kuskile ja need pulgad sisse sinna ja kestab sul mitu kuud. Vahepeal lihtsalt tõstab pulkasid ümber. Tundub, et selle firma küünal mul on olemas juba. Keegi on kinkinud. Võt, siis see on sulle. Ja kui keegi kuulajatest, vaatajatest tahab endale neid tooteid saada, siis palun ruhterras.eu ja Kris Kala märksõna annab sulle ostukorvi hetkel, ostu tehes üllatuskingituse. Mis see kingitus on? Ma ei tea. Siis on meil selline bränd nagu Solarin Brands, kes on välja tulnud siis või maale toonud Nutrino Lab poolt toodetud smuutidega. Need on müügil enamus suuremates Selverites, Prismas ja Rimides veel ei ole, aga neil on 8 erinevat maitset, need on täiesti puhtad ja see siin hetkel on siis tehtud musta tee baasil, millel on lisatud mango, apelsin ja õun. Ja koostisainet ongi täpselt niimoodi, et nad on 4-3 koostisainet, 0 suhkurt, 0 mitte midagi, kõik on nagu päris toit. Puhas tervis. Puhas tervis ja musta tee baasil. Mitte kõik, aga see siin on, see on üks mu lemmikumaid, nii et see on ka sulle. Ja kui keegi tahab endale smuutisid tellida parema hinnaga, siis palun mine sinuheaks.ee ja sooduskood Kris15 annab sulle nende kastide soodustusi. Neil on smuutik kastides, ühes pakis on 8 smuutit ja seal on veel tooteid erinevaid, šokolaad ja muide sügaga, neil on need smuutid on põhiasjad. Siis on meil veel mitu asja sulle kohe siin. Et pärast tõstame siit laualt ära, ei pea siin ees olema, aga meil on sulle Kontamo brändi poolt magneesium, mida me siin laua praegu joome. Ainuke erinevus on selles, et see magneesium on siin minul valmistatud kannus praegu siis koos selle sama toote või tootja või maaletooja nii-öelda C-vitamiiniga, mis annab sellele värvi. Et ilma värvita, ilma C-vitamiinita oleks ta lihtsalt läbipaistev magneesium, mida otse ära joo. Liiga kontsentreeritud, liiga rets. Ta on vedelal kujul, seda jagub sulle siin rahulikult, ma arvan, kuu võib-olla 1,5 sõltub sinu doosidest. Õpetused on koduka olemas, pärast saan lingid saata sulle natuke tilgutada, panna vett või panna smuutisse, kuhu iganes. Ja ta on 99,98% raku tasandil imenduv magneesium. Ta on väga võimas turul, mida konkurentsi peaaegu ei ole. Ja kui keegi tahab endale saata neid, siis kontamo.ee ja kasuta koodi podcast ja saad -8% soodustust ja sama ettevõtte poolt tuleb sulle ka 4 raamatut. See on neil turunduslikult kaval trikk, toode koos raamatutega, mis annab informatsiooni, miks magneesium on oluline erinevate haiguste juures, aga samal ajal räägivad tegelikult ka sellest, miks nende magneesium on
läbi teaduslikke siis uuringute üks paremaid, mis on välja töötatud. See on tegelikult mitte Eesti toode, vaid maale tuuakse. Meil on siin magneesiumiraamat, meil on natukene kaaliumist, vererõhust, meil on ärevusest vabaks ja selle seosest magneesiumiga ja magneesiumi seos kilpnärm talitushäiretega. Et need on ka sulle tuleva kaasa lugemiseks. Oi. Ja siis on mul sulle veel üks raamat. Jah, meil on selline ettevõte, head sõbrad, mul teevad Million Mindset kirjastust, mis trükib siis rahvusvahelist klassikat ja samal ajal ka mitte klassikat või ka uusi raamatud, mis eesti keelde lihtsalt muidu ei jõua. Ja nad teevad seda sisuliselt hobi korras, neil on muud asjad kõrval, aga neil on raamatud, ma arvan, 30 tükki trükitud, tõlgitud ja siin on sulle raamat Buda aju, õnne, armastus ja tarkuse, praktiline neuroteadus ehk siis spirituaalne ja loogiline mõtlemine, ratsionaalne mõtlemine kokku pandud. No inge. Tundub õige parts. Tundub õige. Ja kui sina hea kuulaja vaataja tahad miljoni raamatuid, siis million.ee ja Kris Kala sooduskood annab sulle -10% kõikidelt raamatutelt. Ja viimane kingitus, luban, rohkem pole, on Dr. Ohhira. Kindlasti seda brändid juba tead võib-olla või mitte, aga paljud eestlased teavad. Dr. Ohhira Eesti turul väga kaua olnud juba, ma arvan, 5-6 aastat kindlasti. Toob maale probiootikumeid, mis on Jaapani põhinev toode, üks väga kvaliteetne toode maailmas ja erinevad probiootikumeid tooted ja siin on sulle siis üks standard 12 ahelaga 3-aastase fermentatsiooniga probiootikumi toode kuur. Vinge, just, ja kui keegi tahab endale neid Ohhira tooteid saada, siis ohhira.ee ja sooduskood Kris Kala annab sulle -15% kõikidelt Ohhira toodetelt, nii et mine shoppa, jõulud on tulemas. Aga ja jõulud on tulemas, muuseas raamat on ka, minu enda raamat on siis ka natuke sellesse aega. Sellesse aega, just, raamatud on ideaalne kingitus ja see on ka põhjus, miks me tegelikult oleme sinu saate siia detsembrisse ka sättinud. Ongi see sama põhjus, et jõulud on tulemas, kui otsid endale kingitus, siis kõige parem viis, mida saab teha minu arvates või kink on tervis ja see on nii füüsiline kui ka vaimne. Ja kui antud hetkel see raamat on konkreetselt siis vaimse tervise suunitletud, no tegelikult on ka füüsilise tervisega seotud, kui sa lahendad enda vaimsed probleemid, et aga palun mõelge selle peale päriselt. Tõsta need eest ära siit ja me saame kohe rääkida sinuga järgmistel teemadel. Tuleme selle juurde, ma ühendaks 2 küsimust korraga, et me natuke korraks sellest ka põgusalt sa mainisid ja puudutasid, aga süsteemne truudus, just nimelt see pool, et miks me jääme inimestena kinni, seljakott kaela ja käime läbi enda esivanemate teekondadest ilma, et me tahaks tegelikult seda muuta ja see on ilmselt alateadlikult, ma saan aru. Ma ei usu, et keegi teadlikult saab teada, et ta kannab mingi koormat ja mõtleb, et ma siis jätkan selle kandmist kui mingisugune suur meister. Et pigem on see alateadlik. Ja teine pool on selle süsteemse truudusetu juures küsimus, et kui kaua võib kesta üks lahendamata asi? Meil räägitakse 7 põlvkonnast, kas on lootus, et kui ma näiteks täna ei taha tegeleda, siis ma ütlengi endale, et tead, mina ei võtta vastutust, ma ei tegele, ma ei taha ja mul on mõne mõttes pohhui. Loodetavasti minu lapselaps ei pea tegelemast, et ta on 8 põlvkond. Tavaliselt me sinna 7. ei tea täpselt, mis sündmused seal olid. Liiga kaugel, jah. No, hea on teada seda, et iga põlvkonnaga see süsteemne mõju väheneb. Et kui seal on juba mingi sündmus olnud 5-6 põlvkond, siis mõju meile siia on ikkagi väiksem. Ja suurem mõju on otsustest esimestest liinidest. Kuni 4 põlvkonda on ja seal on teatud teadmised meil ka olemas. Aga süsteemile jääme truuks näiteks võib sellise üldistuse teha, et tavaliselt jäävad nagu nooremad lapsed. Sellepärast, et need, kes on viimased, nende sünd võib-olla, ei ole võib-olla oodatud või et nad on saanud selle võimaluse siia sündida tänu sellele, et keegi näiteks ei saanud sündida. Kuskilgi on olnud näiteks siis raseduse katkemine. Ja siis need viimased lapsed tahavad oma saatuse teel olla hästi tänulikud läbi selle, et nad nagu hästi palju annavad süsteemile. Et
võib-olla tahavad seal süsteemi mingeid osasid päästa ja nad toovad ka need sellised energiaga laetud kohad, mis ei ole saanud lahendust, nad toovad ka need välja ja jäävad nendega nagu seotuks. Ja siis ongi, et nemad võivad jääda siis ka kuni elu lõpuni seotusega, kui konstellatsiooni nagu ei kasuta, siis me ei ole teadlikud, millega me täpselt siin elus või mis veel on nagu varjatud tasandil olemas. Nii et ta on selline, ütleme, ta on selline nagu loterii. Et kellelegi süsteemist on selline saatuse osa antud ja on antud võib-olla sellepärast, et on ka ootus, et äkki tema saab hakkama. Nii nagu paari suhtes, et ükski paarisuhe või kooselu pole juhuslik ja siis me ka toome nagu omalt poolt midagi sellist, mis on kasulik teisele süsteemile, partnerisüsteemile ja partner toob meile, mis on meie süsteemile. Aga kas me saame sellega hakkama? Tavaliselt ei saa, aga kui me suhtes saaks nagu läbiks need teemad, mis süsteemidele on olulised, millega varasemalt pole keegi hakkama saanud, siis me muutume nagu selle peresüsteemi jaoks väga oluliseks inimeseks. Me oleme midagi ära teinud, mis põlvkondade kaupa on tegemata. Nii et kui näiteks paar tuleb konstellatsiooni, siis ma kogu aeg proovin leida seda kohta, et miks need inimesed kokku said. Ja tegelikult selle leiab üles. Kus see täienduse avamispunkt nii-öelda, kokkupuutepunkt? Ja, et mida siis tuli üks nagu teisele välja tooma või näitama ja mida tuli teine siis. Ja siis, kui see on selge, siis saab ka vastavalt sellele toimetada, et kas võtta siis see eraldi välja ja lasta oma süsteemidel toimetada, kusjuures kui on tegemist seal meesenergia ja naisenergiaga, et näiteks naises on rohkem sellist nagu kindlustunde andjad ja nagu meesenergiat ja mehes on rohkem sellist kodu ja naisenergiat, siis on ka niimoodi, et seda ei tasu kohe näppima hakata. Mul on koolitusel olnud selliseid paare, kus ma teatud harjutusi neile teha ei saa, sellepärast et kui seal miski ei õnnestu, siis energiat nii suurel määral muutuvad, et need inimesed võivad lahku minna. Et see paaris suhete puhul on hästi oluline vaadata seda, kas mõlemad on selle liikumise teel ja kui midagi sellist energeetilist või energiate tasemel muutumist nagu teha, siis peab see enam-vähem samaaegselt toimuma, muidu tekib seal suur ebakõla ja ei ole mõistmist enam. Nii et juhuseid ei ole, need inimesed pidid kokku saama, pidid selle läbi elama, need sündmused ja kui tahavad muutusi, siis mõlemad koos. Okei. Rääkides muutustest, seesama õppeprogramm, see õpe, kui inimene tunneb täna, et ta tahab mõtleb selle peale, et nii väga põnev, väga kihvt, võib-olla mul on kogemus, võib-olla mul ei ole kogemust, aga ma olen otsustanud, ma tahaks hakata liikuma selles suunas, et minust võiks konstelli saada. Nüüd, sul on, ma saan aru, sul on erinevad õpped ka, mul on kirjas siin 3 aasta programm, aga sul on või see on ka ainukene pikk, kui sul on veel lühema mingi variante ka veel? On lühemaid variante, aga see 3 aasta on palju parem? Ma ikkagi ei ole jõudnud nendega tegeleda, ma ei ole jõudnud neid turustada. Võimalik, et ma ka lihtsalt mingil ajal, see materjal on olemas, kirjutan ka mingi raamatu võib-olla selle koha pealt, et lihtsalt see õpe ikkagi on mahukas ja võtab nii palju nagu ressurssi, et pigem see ikka põhiprogramm, kus me mingid juhuslikke konstellatsioone need juhuslikud konstellatsioonid ei tarvitse anda nagu suurest pildist tulemust, et mingi asi võib muutuda, aga võib-olla süsteemselt on seal vähem mõju, et tegelikult see õpe on selline ikkagi nagu arenguetapid, me käime kõik läbi ja siis meie peresüsteem saab hoopis teise kohta energeetiliselt ja siis ta annab sellise parema
terviku. Et juhuslik konstellatsioon on see, et mul on probleem, lähen, vaatan selle ära, aga võib-olla see probleem tekitab uue mingi seose, mis muutub samamoodi probleemiks ja siis käin ja nokin niimoodi ja tegelikult ei tarvitse palju paremaks minna. Kas selle õppeprotsessi jooksul võib hakata juba praktiseerima ka nii-öelda tööformaadis või pigem alles peale 3 aastat? Ei, 3. aastal me juba praktiseerime ja tegelikult 3. aastal peaks õnnestuma kuskil 5 konstellatsiooni enne supervisiooni ära teha. Nii et tegelikult on selline väike lisatulu tekitamise võimalus juba peale 2 aastat. Okei. Aga mis on kõige keerulisem selle õppeprogrammi juures või üldse konstellööriks saamise juures kõige keerulisem väljakutse, millega inimene võiks arvestada? Ma saan aru, et see võib olla individuaalitiga erinev, aga äkki on midagi sellist üldistatud, mis sa vaatab peale, näed ära, et kõige keerulisemaks on osutunud see punkt inimeste selle 3 aasta jooksul? Ma ei tea. No ikkagi keeruline on nendel inimestel, kellel taustsüsteem on väga raske. Et nad tahavad küll olla abiks, abistada, mõningad inimesed tahavadki abiks olla sellepärast, et oma süsteemi ei ole õnnestunud nagu paremaks teha, et ma lähen päästan nagu maailma või päästan teisi. Aga sa ei saa katkisena päästa maailma? Ei saa. Ja nüüd ongi niimoodi, et just see lõpusupervisioon näitab, kas süsteem on saanud siis 3 aasta jooksul terveks või ei ole ja on süsteeme, mis ei saa terveks. Ja siis... Aga mis see põhjus on, et ei saagi terveks? Et inimene ei võta vastutust või ei suuda lahendust leida või ei suuda endaga tööd teha piisavalt või? Miski asi on jäänud nagu varjatuks või saladuseks või miski ei ole õnnestunud ikkagi, ei ole õnnestunud kuskilgi suunas vaadata ja see hakkab siis seal energiates häirima, et need on tavaliselt mingid sellised rasked energiat, kuhu ei ole nii lihtne nagu vaadata ja kui see ei ole nagu nii väga endaga ka seotud, siis ei taha nagu sinna minna ja siis jääb mingi osa nagu puudutamata ja mingid harjutusi ei õnnestu läbi teha ja siis nii on. Aga ma ikkagi ei tea, et mis on raskus, võib-olla on raskus see, et kohal peab käima. Et õppe ei ole veebis ei ole võimalik kaugõppena läbida, et paljud on tegelikult küsinud, et kas peab kohal käima või pea. Nii et aga teisi raskusi, ma ei tea, minu arvates on kõigil see läbitav ja mingit erilist raskuste grupp veel aitab nagu oma teemasid paremini läbida. Ja kui sa kuulad teiste jagamisi, siis näed, kuidas teised liiguvad ja tahad siis, et endal oleks ka sellised liikumised, et tegelikult grupis nagu kõiki selliseid oma saatuse tee või oma mingid protsesse läbida on kindlasti lihtsam kui üksi. Aga kellest võiks saada, millisest inimesest võiks saada hea konstellöör ja kellel on see potentsiaal nagu olemas, et kas minust võiks saada näiteks? Ma usun küll. Aga mille alusel sa saad seda öelda nagu see mõttes, kas just selle koha pealt, et inimene, kes meid kuulab, vaatab, mõtleb selle peale võib-olla variandina, eks ole, ja siis ta mõtleb, et teki mingi checklist, mida nagu vaadata, et oled sa, ma ei tea, spirituaalne, oled sa endaga varem tegelenud, oled sa käinud kuskil seal või oled sa piisavalt katki, siis on sul mingi eelistus olemas, et mille alusel aru saada, kas ma sobin või ei sobi potentsiaalselt? No kui grupp alles koguneb ja teeme seal esimesi harjutusi, siis mina ei oska öelda, kellest saab konstellöör, kellest ei saa või kas ta sobib või ei sobi. No ja 2 aasta lõpuks võib-olla just suur takistus võib olla see liialt raske nagu peresüsteem, et kus on tõesti palju vaja teha. Aga näiteks sakslastel on niimoodi või Bert Hellinger, kelle meetodi järgi me tegeme, tema arvas, et kõigist võib saada konstellöör. Ja seal õpe on ka selline, et sa nagu õpid oma vigadest ja lihtsalt proovid ja katsetad.
aga meil on ikkagi siin teatud dünaamikad, mis tulevad siis vene koolkonnast, et meil on seal teatud protsessid välja toodud ja me kontrollime, kas mingi dünaamika on käivitunud või ei ole, et ja kui on dünaamika mingi olemas, siis on see lahenduse suund nagu enam-vähem teada. Et nojah, ikkagi kui mõistuses liialt kinni, siis on raske. Aga võib ka niimoodi öelda, kui sa inimesena vaatad, kuulad juba, siis sul on mingi eeldus olemas, täna. Sul on ilmselgelt huvi. Huvi võib olema. Huvi ongi põhiline. Et minust sai ka konstellöör nii, et ma nagu nägin, ma sain abi. Järgmine päev olin, või ma ei tea, samal nädalal olin juba seal esindajana platsis on ju. Ja siis ütlesin, et ma tahan seda osata. Õpetage. Jah. Ja kusjuures mul gruppi on ka selliseid niimoodi inimesi tulnud, et ma nägin või käisin Ants Rootslase juures, meeldis, tahan ka. Ja siis peale seda jälle, kui ma olin siis juba proovinud ennast konstellöörin, siis ütlen endale, et nagu unistus täiesti oli, et eesti keeles seda õppida Eestimaal. Ja mul on tõesti täiesti eesti keeles. Et ja see ongi nagu unistuse käimise tee, et ikkagi kui me midagi oskame, siis on meil kohustus jagada, et neid oskusi ei tasu nagu ainult endale hoida, me peaks jagama kõiki neid oskusi, mis me ise oleme nagu, sellepärast kõik on individuaalne ja keegi ei ole kellegi sarnane ja kui kellelgi tundubki, et mis ma ikka nüüd siin ja näiteks minugi jutt täna, võib-olla teised konstellöörid vaatavad, kuidagi tühi jutt täiesti. Aga kellelgi teisele võib see olla selliseks väikseks päästikuks, et vaadata nagu teemasse rohkem sisse ja leida enda jaoks, sellepärast, et inimesed otsivad praegu seda, et seda materiaalset poolt tuleb ka nagu jälgida, aga kui ikkagi finantsilisi võimalusi on, siis inimesed otsivad, kuidas ise olla nagu paremas kohas. Nii et see on kõik okei. Nii et üleskutsega sulle, hea kuulaja, vaata, et me rääkisime siis raamatust enne, mine raamatupoodidesse, soeta endale, kingi inimestele jõuludeks, kellel võiks seda vaja minna, kellel sellest huvi on. Nimeks on Konstellatsioonid, mõttekriips, kas karta või kasutada. Autoriks on Kalmer Kase. Ja kui tahavad inimesed tulla eraseansile ehk siis sulle konstellatsioonisessiooni, siis kuhu mina peaks, mis see koduleht on sul? No samamoodi kui konstellatsioonid.ee. Konstellatsioonid.ee, just. Ja seal on ka üleval see õppevõimelus. Ei, õppeleht on tegelikult teine, on konstinst.ee.